Үнеллдор хайстволарга хомур түмүктенетин кытта жукус керген чугасытар хайстволар баханаларга ордон калбы тугуру тан хомуя үгүс элбек кейт агысты. Босқо хомур тунан WhatsApp катарга мэтиетинери төрүннаган тунан келер сюжекке. Күн баға WhatsApp-ның әм крестьянскай қайсты бағына тігер ордан қалбыт оғыру атағын кәлін қомиоқытын сәбден етінері тақсатын бүгін жүкізгі көрталықты ақтыры қара сарсырдатта манна кәлін кем тоққа тейінерінен қомына сылжар. Ол күрді бұ қасамай гектар сүлгі үйінен қалбыт ұқырып кә төхеді мастыйдар, сен бір күйоғын таланлар, күйінің қапастырын қомыналар. Дега 4 истенені маңды сытықтағыр Сибейхай салғын сиитария босқа оғыру атағын қосты ұсылдар бұдан ордығын белінер кора толықты ақтыра қойтатар да қатам орқопқа тегіне бідден өрәлдер. Ата, бүген тұран асқа бұра бәбіт кейді. Хен бір төрталаман таңғыра хейбіт кейді. Тұқ бұлай борғы да қырысып таңғыта. Социальный сетимга ордубут оғыру атахан комуын ден билерини бағына қайыстыва бағылыға Григорий М. Чақчы ден әтер. Ол күрдік сыллата 11-ган күрдік оғыру атаха бағынаға комулы баққа қалыр. Оның оқы бұйыл комуыр кәмігар ардақтар мәхейден сите жағылы баққа қалбыд. Мы обычно как после уборки объявляем, говорим, что там можно собирать. Во время уборки все дожди, из-за дождей не стали. Поэтому даже комбайн не убирается, понимаете, она забивается и все, это режет картошку. Невозможно было убирать. А так-то мы убрали бы полностью, нормально было бы. Тон сири тогото корон арас мохомнах моркоптар хомиян крада боллар кыңы кахастарын каңаттан билгин да каараныттан кыхылбы тереки бейтин өлүтүн комунар эбит. Онтон эрде кахайттары тилак баттаа келбиттер номно капыстаны кортопию кулунан тасбыттар. Пустага кабе писан ана аны битер биттер. Көндө лук буллубу кыратык. Онна редишке бара тоа бу типаты бут. Ке болна тикале кале баралдар. Әйтігі баба бұрасып олар. Үкіріп ауып әділер, бәме ағай қалды өт. Бұйны на қапысты құртуызқы құмырғар әмінар жонын аймылаған өскөтін 11 күл қапысты бұстақына 1 күл әйені құртуызға мия 1 онлық. Оларын стандарқы петтәбәт үйнәйі местетігер қалар болан үгәс бұйыдынан кем бағалақ кәлін құмы өнсіп. Әппеккәділі тағы қалықтағар туаға тақсы бұтырдық. Алексей Семенов, Александр Селепцов, Сақа телевидениеті, Джокускай.